Alitshone lingena ndaba sithi nxatsho-ke nakuni babukeli bethu kwijelo i-DTT molweni ekhaya. Liyaqhuba iphulo lokuhlangula nokukhangela abantu abakhukuliseke kwizikhukhula ezihlasele eMnambithi KwaZulu-Natal nalapho kusweleka abantu abathandathu. Iingxelo zithi ngabantu abalishumi abasakhangelwayo. Amanye amaxhoba agutyungelwe zizantyalantyala zamanzi emva kokuphuphuma komlambo iBellspruit, nto leyo ebangele ukugcwala kwamanzi kuholo wendlela u-N11. Konakele izindlu, iibhlorho kunye nezinye izakhiwo kwaze kwakhukuliseka imoto. Ezinye imoto zifunyenwe zinemizimba evaleleke ngaphakathi. Umonakalo odalwe izikhukhula ebusuku kuzoba uKhisimusi. Iveni belihamba ku-N11 lithwele ihlobo ezishagalolunye limuke nomfula obudla iy'ndwane. uJohannes Msimango uthi amathimba eyinhlekelele asekwazi ukuthola idumbu zengane zakhe eyintathu okwamanje. Bahambe bonke abantwana ngibathuli nje ngisathola abathathu kuphela. Abanye angabathuli nje impela abantwana. Hey. Kunzima kakhulu. eCaravan Park amanzi ahambe nobaba wekhaya obezama ukuhlenga ingane zakhe ezimbili. Njengamanje kusatholakala ingane eyodwa. Abanye abaqashe kule ndawo basinde ngokulambisa. Unfortunately, 3 of our tenants passed away. The little girl's body has been found, but the dad and the little boy is still missing, and it's been devastating news for us. It happened so fast. The people mostly were still sleeping. Inhlangano inikela ngosizo i-Al Imdadi Foundation, i-IPSS Medical Services nohulumeni bahlinzeka ngosizo kulabo abayizisulu. Abaphathi bethu bezokuphepha bawamasipala bazobehlangene namaphoyisa asuke esifundazweni ukudinga idalona udaba lokuthi sithole indiza enophephela eqolo ukuze kube yiyo ezosilekelela ukufuna ibanga ekubonakala ukuthi lingaba ibanga elide. Amathimba eyinhlekelele aphume isifundazwe sonke ami ngomumo ukulindela ukubhekana nezimo ezifuze lezi njengoba kusalindeleke ezinye imvula engxenyeni ezithile zesifundazwe kulezi insuku. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eMnambithi. Zange labalula idabi loMzantsi Afrika lokwenza liqilima imida engena kweli. Uhulumende uphansi koxinzelelo lokuqhubisana nomngeni owandayo wokungena kwabemba ngaphandle kongekho emthethweni kweli. Iinkundla zeli zidlale indima enkulu ekucaciseni umthetho ngalomba. Nalapho amaxesha amaninzi sifumanisa abasemagunyeni bengxamnye nomgaqo-seko. Zimbabwe as a country has moved to South Africa. From Gugulethu to Khayelitsha, there's Zimbabwe there. Umba wembacu kwilizwe elithwaxwa inhlaninge yemiba edlumzi ngokwezoqoqosho waba phambili kwinkomfa kazwelonke yama-55 ye-ANC eNasrec ngoDisemba ka-2022. South Africans, they think that those that are feeling the pinch and encouraged by this kind of organization that are fanning xenophobia, they think we should be making our laws more restrictive. But there are people that have been part of us here over decades and generations. They feel that some of these laws that will bring here, they are going to be problematic. Kule nkomfa kwathwathaca umgaqo-nkqubo ophakanyiswa i-ANC mayelana nembacu nongamkelwa uncedisane nomthetho ongolawulo lwembacu kwilizwe. All the Zimbabweans, including me, number one, I'm not going anywhere. We are asking the South African government to help us with permits because we are here to work. Urhulumente ukwiphulo lokusebenzisa imigaliselo engoqinisekisa ngenkqubo elawulekayo kwabo baneziqinisekisi zokuba kweli ingxoxo yaqandusela kwisankxwe ngokujikeleza isibhengezo esingokuphelelwa kweziqinisekisi zabemi bangaphandle ngakumbi ezabemi baseZimbabwe i-ZEP. Abemi baseZimbabwe bavakalisa inkcaso yabo ngakwesi sibhengezo. I do believe that they will renew it. I have faith that they will be merciful towards us and renew it like they did in the past. I-Helen Suzman Foundation yafaka isicelo sokuba lenyewe iphinde iqwalaselwe inkundla. Logama umbutho iZimbabwe Immigration Federation wafaka isithintelo ngakwisicwangciso sikamphathiswa imicimbi yezekhaya osacela umngeni isigwebo senkundla ngalompa. There is this court action where a lot of propaganda is being run around us as if we are evil, when actually what we are doing are within the laws of the country. Kaloku yaphumelela le mibutho kwinyathelo layo lezomthetho nelabona kuthintelwa kuphelelwa kwe-ZEP. Kusenjalo urhulumente uqalise iphulo lokulwa uvulazibhuke kwimidayeli. Uphehlelele igunya lolawulo lwemida i-BMA eMusina eLimpopo ngo-Oktoba neliza kulawula le mida. The BMA was established
in response to a number of serious challenges. One of these challenges is the increase in the number of undocumented foreign nationals entering our country. Kwilinge lokuqhubisana nomba wembacu, uphando nzulu oluthathe iminyaka emine oluqulethe izisombululo ngobumipeli, imbacu nokukhuselwa kwabafuna igwiba ngoku luphansi kwenkqubo yemfunalwazi kuluntu. Umbutho wembaleki kwisixeko saseMbombela uchithe ezolide unceda abantu abangathathi intweni eHammansburg, eMatafini nakwingingqi ezingqonge eMbombela. Imbaleki zithi eliphulo liceba ukubuyisela isidima kuluntu. Amalungu alombutho wembaleki achithe ixesha kunye neentsapho ezihlelelekileyo inikezela ngezipho. Amalungu ombutho wembaleki iBellas Athletics achithe ixesha noluntu kumbindi wesixeko saseMbombela enikezela ngezipho nokutya kwabo bangathathi intweni. Abahlali bathi ezi zipho zizise uchulumanco kubo. Simo sasendlini, hey, kubi. Sihlala emaplazini. Kubi. Mara ngenzaba yeNkulunkulu usibuyise sinikele tinto siyabonga kakhulu. Ngihlala nisivakashela siwomakweni sibogogweni ngiyabonga. Ngiyakweni kithi phela nibone nakulabanye labahluphekile abafana nathi. Ukudla kutangithatha kakhulu nakhona ngilala ngidlini abantu abambahle. Akufana samalungelo langakahle. Moya kakhulu musaweni. Ngonkulunkulu nibusise. Ezimbaleki zikholelwa ukuba eliphulo liza kunika uluntu ithemba. Sithe nasifika lapha nje nginasizwe wakathayi colleague yami sathi siwalka around lapha sabona ukuthi the only way la singakhona khona ukuthi si identify the families ukuthi siba engage sibabude ukuthi bahlala njani, and then munye wabo gogo Wendy wasitshela ukuthi uhlala na 3 webatukulu. Mama wakhona the mother died ushonile. Ukanti lo mbutho unezicwangciso zokuthabathela kuwo uxanduva lokondla ezinye intsapho ezihlelelekileyo. Abaxhamli kwiphulo lezihlangu zesikolo eziliwaka nehambo yolonwabo kumasipala eRadlow eMntla-Ntshona Bantu, izihlangu zesikolo ezinikelweyo zizakuba yintuthuzelo kubantwana babo besikolo. Eliphulo eliquka ihambo yolonwabo ye-13 kilometers ukusuka kwilali iMabule ukuya eTsizidamlomo lijolise ekuqokeleleni izihlangu nemishuqulo ze kunikelwe ngazo kubantwana abahlelelekileyo kweliphondo. Ihambo yolonwabo emanyanise ulutsha lwasekuhlaleni yalikhuthaza ukuba lubambisane ukunikela ekuhlaleni. Takes care of the community who are in help, who need help. So yeah, whatever you can donate for them, shoes, pads, clothes that you no longer use at home, you are welcome to. Donating the shoes, we saw that a lot of people here, they really need shoes, especially when it comes to January. Children don't have shoes. Njengokuba kuqoba intlupheko nentswelangqesho kule ngingqi, elinyathelo liphungula uxinzelelo kwintsapho ezitsala nzima. Most of them, they didn't have. Especially, you know that we live in this kind of area that we are living in, where the source of income is only grants, and you know how expensive the shoes are. No, the reason why we do at this time is because we know that most of our brothers and sisters, they work and they are back home at this time. And these are the people that we are targeting them to help us by buying shoes. Abaxhamleyo kweliphulo abawuvali umlomo. Ke lebogela tirisano mmogo ya rona le nyena ditlhakotsi tse re itumetse re thuseditse bana ba tla tsena sekolo. I'm very much thankful for these shoes. We are happy. My children will now attend school very well. I have children. Grants are not helping much. This shoes initiative is helpful. Eliphulo laqala ngo-2017 kwaye ngoku ngunyaka wesixhenxe liqhuba. Kwalapha ezindabeni imozulu yamaxongo ithindele abaninzi bangasondeli elwandle kumanxweme eNtshona Koloni kodwa amashumo omntwana evenkileni kuqala. Sinamkele ezindabeni ngalenhlwa lo nyaka u-2023 uphawula iminyaka elikhulu elinamashumi kwehla imfazwe yemabhorho yayiphakathi kwekumkani yesizwe samaNdebele kaNzuza kunye namabhulu ngo-1883 kwindawo eseyisaziwa ngeRosenenthal ngaseStelsport kwiphondo laseLimpopo. Minyaka le rhoqo ngoDisemba isizukulwana sikakumkani uNyabela wakhothamayo siza kule ndawo ukuzokhumbula le mfazwe.
Idolophana yaseRosenegal ityebile kwizimbiwa nangembali. Kule dolophana kukho imiqolomba eyaziwa ngeMamporgo, indawo ekwehla kuyo imfazwe ngo-1883. Le mfazwe yaqhuba iinyanga ezisibhozo ukumkani uNyabela esilwa namabhulu engavumi ukugoba uphonde ekuhlawuleni imali yerhafu nokusikela umhlaba ngamabhulu. Amakhulukhulu esizwe samaNdebele kaNzuza aphulukana nemiphefumlo emva kokuba amajoni wamabhulu ahlasele sisizwe athabathela kuwo izixhobo zaso, ukutya namanzi. Ngize kugogo nobaba ubamkhulu abafela la epini ngoba bayangithwenya, bathi bona zange babulawa makhuwa, bagirikelwa liholo ngendaba yendlala. uMabhoko the first wancedwa inkosi uNgwane Maseko to design liholo lwelingaphakathi so that now we could have our own hidings amasoja kamakotongo. Nangona imfazwe yeMamporgo yayimalunga nongavisisani ngemiba yemali nokusikela umhlaba ngamabhulu, ukukhuselwa kukakumkani uMampuru wesibini ngukumkani uNyabela kwaqinisa ngamandla idabi phakathi kokumkani uNyabela namabhulu. Relationship between Bapedi and the Debeles should continue. It must continue. The reason being it needs to be maintained. For that, because our great-grandfathers decided to come together, especially during those difficult days, to fight against the oppression. Emva kokuchitha inyanga esilwa namabhulu, kumkani uNyabela wehla kule ntaba wazinikezela kumkhosi wamabhulu yena kunye nokumkani uMampuru. Nangona esisibini sagwetywa intambo, ngukumkani uMampuru kuphela waxhonywa kwintolongo iRhoshi Mampuru ePitoli. Ngelixa isigwebo sikakumkani uNyabela satshintshwa wagwetywa ubomi entolongweni ngowayengumongameli uPaul Kruger. Kungoku nje ngukumkani uMabhoko wesithathu ohleli kwesi sihlalo sekumkani yesizwe samaNdebele kaNzuza. Imozulu embi ekhatshwa imvula ithintela abantu ekuyeni elwandle kwingingqi yeGarden Route. Boxing Day ngokwesithethe kuninzi lweli lusuku lokuya elwandle, ukanti ukhalibhungano ubukhulu becala ngasemanxwemeni ngaphandle kwabo badele ingqele baya. Unxweme lwaseHeralds Bay ludla ngokuphuphumala ngabatyeleli ngale mini, kodwa belikhalibhungane namhlanje. Usapho lwakwaPalmer nolusuka eNgilane belukhonya lodwa. Yeah, well, I guess the weather gets a lot of the South Africans away when it's slightly cloudy and rainy, but in the UK this would be considered a really nice day. Bit of cloud cover is good for the kids as well, so yeah, lovely day to be out for us, to be honest. Nasemossel Bay ibikwaseso. Yeah, yesterday that was the day for the Christmas, so everybody was celebrating it. But for me and my wife, we work together. We had to work the whole day. So we just said today, let's just go to the beach. Whether it rains or it doesn't rain, let's just go to the beach, we do our braai, we take the kids. Amaza aza kuthanda ukulwatyuza kule veki, nto leyo za kubangela iimeko zokuqubha zingabintle. Abasemagunyeni babongoza uluntu ukuba luhlale luvundlile emanxwemeni. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi eMossel Bay. Kusenjalo bekuthe nkcwe kumanxweme kwisixeko saseKapa, nanjengoko bekukho imimo ebudlayo, abasemagunyeni kwesi sixeko bathi kutyalwa amagosa onyanzeliswa umthetho uqinisekisa ukhuseleko. Imibono engaqhelekanga kumanxweme eKapa ngethuba leChristmas. Ezi ntsuku zimbini zeholide ziye zibone iibeach zinyakazela, iintsapho ziye zipakishe ukutya ezibhaskithini zilale nangaselwandle ukuze zifumane iindawo ezithe ngco kuzo. Kwezona beach zithandayo eHout Bay, eStrandfontein naseCamps Bay, amanani ebezoba mfanekiso wumbi kulo nyaka. Unfortunately, the wind in Cape Town is not playing along. It is doing two unpleasant things. It is keeping people off the beaches. You can see the white caps on the water behind me. That is not making for good beach weather, definitely not yesterday. And yesterday is our big beach day along with today. Nabo bezileyo khange bangene emanzini. Looking at the water, definitely not. It's a bit windy. It's actually very empty today. Normally we're here every year on this day, and normally this beach is packed. The people is not in the water because we were warned the sea is rough, and because of the wind. It's very windy in Muizenberg today. Kodwa isixeko sithi akukho nto imbi kwaphela, nanjengoko amagosa ogcino-cwangco eba manxada-nxada kube zama ukunqanda ukungeniswa kotywala ezibhitshini.
Nanjengoko abaninzi bebebaleka umoya obhudlelwandle baye babhenela emadamini okuqhuba nalapho umoya ube netarhu ukuze bazalisekise isithethe sokuchitha olusuku emanzini. Thandiswa Mawu, weendaba ze-SABC eKapa. Okanye bekuphithizela kumanxweme yaseNelson Mandela Bay eMpuma Koloni. Emva kungabonakali kwabantu kusasa khange kube kudala bagaleleka abantu neentsapho zabo bezokonwaba elwandle. Sekuthanda ukuqheleka ngoku idolophu ezisenxwemeni kusuku emva kweChristmas apho iintsapho ziluchitha ulusuku elwandle. I have to admit we had quite fantastic weather over the past few days. Being out on the beach is just so cheerful, just being out, after the long year of 2023. PE that we can be proud of is our beautiful beaches. Like you see OB Beach, this is where we are now. The weather's a bit cloudy today, but it will definitely pick up. And I can see there's quite a few visitors that's been joining and coming into our city. So to all our visitors from all over the country, Gauteng, Cape Town, welcome to our beautiful city. Lo masipala umbaxa amalwandle akhe onke awongwa nge-blue flag status ethi inikezele kumalwandle akhuselekileyo kwaye acocekileyo. The Nelson Mandela Bay is fine and it's cool. There's no many people. Like when you go to KwaZulu-Natal, the beaches are full. But here you can do whatever you want. I'm enjoying the weather because where I'm from, the weather is not really like this, so I'm enjoying it. It's very refreshing to see how the weather is like here in the Eastern Cape, so yes, it's very refreshing. I'm enjoying my holiday very much. Festive season has been quite nice for us. Like, we've had a long trip from Gauteng right now, but right now we're relaxed. We've had fun with our families, and yeah, it's been a good festive season. Kuthe kwatyala namapolisa kamasipala ukuqinisa ukhuseleko kwakunye noonogada baselwandle nabangxangile ukuhlanga labo basengxakini okwangoku bekungekabikho ziganeko. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Nqena ndisegqeberha. Ikomiti Ginsberg United yaseMpuma Koloni ithi ukungabikho kwemali kuko ukuthintela uphuhliso lwezemidlalo kwingingqi yaseGinsberg eqonce. Le komiti ibambe itumente yeGinsberg Sports Revival yeholide zehlobo nebinemidlalo equka ibhola ekhatywayo, intenetya, imbaleki, i-aerobics kunye nedance. Injongo zale tumente kukuvuselela umdla wezemidlalo ngelixa ikwaliphulo lokulawulwa phulomthetho konokusetyenziswa kweziyobisi notywala lulutsha. Injongo zalo mnyhadala kukhuthaza abantu ukuba bazibandakanye kwezemidlalo ukuncedisana nokululwaphula umthetho kwanokuxhatshazwa kotywala neziyobisi kule ngingqi yaseGinsberg. Bangaphezu kwama200 abantwana abathathe inxaxheba kule midlalo, kodwa ukunqongophala kwengxowa-mali kungumqobo ekuphumeleleni kwalo mnyhadala. Umdla uyakhula, abantwana baninzi abafuna ukudlala nesporting codes zininzi, but awunazo ezi resources zokuba ukwazi ukubanelisa bonke, and that is why sihlaba ikhwelo kosomashishini kurhulumente into kokubana azokusupporta elikhwelo lokuvuselela isport eGinsberg. Abazali balengingqi bazimanye kwakunye neqela eliququzelela lo mnyhadala ukulwa ezingxaki ezijongene noluntu lwaseGinsberg. We know every location zethu there abantwana ba busy drugs, alcohol and everything. Now xa siphume ezindlini saza apha to support them, we are so proud of them. Abantwana banamaphupho ukuba zintshatsheli zangomso kwezemidlalo bathi bachulumancile ukuba inxalenye yalo mnyhadala. Ukudlala lo mdlalo wombhoxo izabanceda kakhulu lonto because drugs and alcohol and stuff azizobanceda kangako, and abazofumana ikamva elibukekayo kwaye elihle kwi-drugs, but apha kwisport bazoncedakala kakhulu kulonto. Ikomiti yeGinsberg United ihlabe ikhwelo kubazali baba bantwana kwakunye nabahlali baseGinsberg ukuba balixhase liphulo lokulu ubundlobongela nokuxhatshazwa kotywala neziyobisi. Ndingusidima Mfeku kwiindaba ze-SABC eGinsberg eMpuma Koloni. Konkololo ziyaguqa ziyakhothama ezale ntlwa masikhongozele zangomso ngolwimi lwelembe makube xhusibehele.